Wel, bore da. Dwi'n gobeithio i chi gyd gael Pasg hapus a llesol, a bod chi gyd yn cadw'n iach ac yn ddiogel hefyd. Mae'n ddechrau wythnos newydd, bod hi'n wythnos byrach nag arfer falle i lawer ohono ni. Ond un o'r pethau o'n i moyn crybwyll heddi falle yn y fideo, yr ail fideo yma yn lles yn iechyd meddwl ni, yw pwysigrwydd siarad. Pwysigrwydd rhannu a siarad y pobl pan ma'n ni'n pryderu am bethau. A i ni gyd dros yr wythnosau diwethaf yma, i ni gyd dros yr wythnosau nesaf hefyd, mynd i bryderu am wahanol bethau, ffrindiau, teulu, busnes, iechyd, ac amryw o bethau eraill. Ond mae mor bwysig i siarad. Mae mor bwysig i godi'r ffôn, neu galwad fideo falle, dawan neges, a gofyn am help. Gofyn am help pan dyn ni angen e. A bod yna gryfder mewn gofyn am help, nid gwendid. A mae siarad a rhannu problem yn gallu bod mor llesol i ni. Ac y fwyaf ni'n cadw'n problemau ni tu fewn, fwyaf maen nhw'n dod yn broblemau, fwyaf maen nhw'n twmlo yn broblemau falle'n fwy na beth ydyn nhw mewn gwirionedd. Felly, gai annog chi gyd, a'r rhain sy'n gweithio gyda chi, neu falle i chi hefyd, i siarad, i rhannu, a rhannu problemau. A rhannu newyddion da hefyd, siaradwch am bethau da hefyd, am y bethau positif. Felly, dyna'n sialens ni am wythnos hyn, yw siarad a rhannu. Fydda i'n neud hynny yn ystod wythnos hefyd. Rhannu beth sy'n digwydd, rhannu pethau positif, ac yn siarad am bethau gobeithio bydd yn helpu bobl eraill hefyd. Felly, wythnos llesol i chi gyd. Cadwch yn ddiogel, a fe siaradwn ni wythnos nesaf.